Pada kesempatan kali ini, saya akan menjelaskan mengenai cara menginstal Zotero Connector dari laman web. Adapun tata caranya sebagai berikut. Pertama, tuliskan link berikut pada peramban yang digunakan, yaitu zotero.org. Klik icon Install Firefox Connector untuk menuju halaman pengunduhan. Klik Continue to Installation untuk install extension Zotero pada Firefox. Lalu klik Add untuk menambahkan extension Zotero di Firefox. Extension Zotero berhasil ditambahkan pada Firefox, lalu klik OK. Untuk mengecek ketersediaan Zotero sudah ada pada peramban Firefox, maka kita klik pada pojok kanan atas, yaitu Extension. Terlihat sudah terdapat Zotero Connector. Terima kasih untuk tutorial kali ini. Sampai jumpa di tutorial selanjutnya.